Díochait is me Seachtaine agus sinna ceris gaeilge Berlin an Seachtaine seo nuacht Cúla4. Bhíor chathair spásaí fille dain ón stáisiún spáis idirnáisiúnta ní beluathe ná mar a bhí siad ag súil, mar gheall le rocht sláinte duine den na spásaí. Theastail siad go dtí an stáisiún spáis i mí lúnasa, agus bhí siad an animas a bheith ann go dtí láir bhí feabhra. Chhlach daltaí scoil an duine ag páirt i gceardlan folclóireachta, agus iad ag fálam chun an folclór nua gaeilge a úsáid an chéad mhór ochlór aontangach gaeilge. Bhí cruinniú ag ionadaithe rialtais na Graonlainne na Danmhairge agus na Stát Aontaithe chun plé a dhéanamh ar thabhcí na Graonlainne. Tá an Ghraonlainn mar chuid de riocht na Danmhairge ach chun na Stát Aontaithe ag iarraidh seilbh chhlacha ar an Oileáin. Fuair cailín 10 mbliana d'aois as liatrum bara gruaige ar wathe le carthanacht. Bronn éivín ceithre urlach 10 dá chuid gruaige ar an Rapunzel Foundation agus déanfar fult bréige as an nuaig.